Maniphinde ndibuyisele namhlanje ngegama lenkosi nguJesu Kristu waseNazaretha, umsindisi nomsindisi wempilo zethu. Yesu Kristu wafela abantu bonke, bonke nje abantu awafela. Ithi iBhayibhile kwafika ukukhanya, abantu bakhetha ubumnyama endaweni yokukhanya. Ngoba Yesu Kristu wafikela afika ukukhanya ezokhanyisela abantu. Funa abantu ukuthi baguquke basuke endleleni ezimbi, izindleleni zonke nje ezikholisa bona, bayeke ukwenza ukuthanda kwabo, benze ukuthanda kaThixo. Kudatsho izinto akathi nam ngokwam andenzanga uthanda kwam, ndenze ukuthanda kaba owandithumayo. Efuna ukuthi nathi sihambe ezinyaweni zakhe, sihambe kwii-footsteps zakhe, senze kanye le nto naye wayenzile ukuthi kwenze ukuthanda kaThixo, kwenziwe ukuthanda kaThixo, umntu wonke enze ukuthanda kaThixo. Ndiyaphinda ke namhlanje ayiko kuthi uyakholwa, bayakholwa abaninzi, namadimoni ayakholwa ukuthi uYesu Kristu is the king. Akekho umntu angakholwayo, namadimoni ayayazi loo nto, kodwa amadimoni wona ayemoyiki uYesu Kristu, ayemoyika. Abantu bona bakhetha ungomoyiki, abavela boyika nje bosoyikisa oko, bakhetha ukuphila ngendlela yabo ukuthi abanandaba nento ukuthi uKristu ufuna ntoni na, nokuthi akafuni ntoni na. Kuyaphila kubheka phambili, phila nje kubheka phambili. Ukuthi uThixo ufuna ntoni nokuthi akafuni ntoni ayikhathalanga loo nto. Abantu babambe imithetho yabantu, imithetho yabantu. Le kaThixo sezweni kaThixo banandaba naye, abanexesha layo. And ke noba ungakholwa, uyakholwa ukuthi uYesu Kristu ukholwa, hayi asozingenisa ezulwini ekholwa kwakho. Ithi verse phambi koMateyu chapter 7 verse 21, ithi asingabo bonke abathi kumNkosi Nkosi abaya kungena ebumkani bamazulu. Kholwa wena uthi hayi Nkosi. Hayi, ithi asingabo bonke abantu abatshoyo baya kungena ebumkani bamazulu. Ithi kagqitha ithi ngokwenzayo ukuthanda. Ngokwenzayo ukuthanda kwabo semazulwini. So not wena ndiyakholwa, mna ndiyavuka ndithandaze ngo-12 o'clock, ndiyavuka mna ngo-1 ndithandaze, ndiyavuka ekuseni before ndiphangele ndiyathandaza, before ndilale ndiyathandaza. Ube kanti wena mfana uzangena ezulwini, ube mhlawumbi uthi wena uzangena ezulwini ngokohlobo okholwa ngalo. Hayi, ayimbe ngolo hlobo. Utsho ngosipala verse uthi asingabonke abathi Nkosi bayakungena. Ithi ngokwenzayo ukuthanda kukaBaba usemazulwini, ngokwenzayo ukuthanda kaBaba usemazulwini. So xa ngumntu oyaziyo ukuthi kukhona ukuthanda kaBaba usemazulwini, uza kufuna ukuthanda kaBaba usemazulwini, uphande ngokuthanda kaThixo kwaye yeyiphi le ntando kaThixo leza ndifake ezulwini. Not urelax uthi ndiyakholwa, unethemba lokubheka ezulwini. Uthi hayi ndiyakholwa Yesu Kristu ukhona. Nam apha sindalahleka ndanditshilo ngenye imini, ndangumntu ofumana iVesi apha ndayitolika ngendlela erongo, uSatana wathetha ngendlela erongo, wandibonisa loo ndlela erongo yokuthi hayi mos ndiyakholwa. Ngoba iVesi bonke abakholwayo babanika igunya lokuba babizwe ngoba bangabantwana bakaThixo. Bonke abakholwayo kuye banobomi naphakade. Nam ndandisitsho, kanti ayikho yonke le ndiyithethayo mna, ikhona laa Vesi, kodwa mna ngendlela ndayibona ngayo ndandisithi ngendlela ndayiva ngayo, hayi mos ndiyakholwa, so ndiyaya ezulwini. Ndandithetha ngolo hlobo, ndandingayazi ukuthi kukhona ukuthanda kwakhe, and kulapha ezulwini lakhe akho kwenye indawo, akho secaweni yakho. Ecaweni yakho ngaye ubungayifundisi intando kaThixo njengabanye nabo. Bayaya enkonzweni kodwa bayadyola, baya enkonzweni kodwa baphinde bayanxila, baya enkonzweni kodwa benze abortions, baya enkonzweni kodwa bathi betshatile baphinde batshate, eshiya abafazi babo belahla abafazi babo, bathi betshatile baphinde bayokudyola, baphinde bayokuhlabelela enkonzweni, baphinde bayokushumayela, baphinde ba-athende inkonzo every Sundays besithi baza ezulwini kuba bekholwa, bengaboni, besophula umthetho kaThixo, bengayenzi intando kaThixo esezindakhe. Ngoba zonke ezo zinto ezo ezi ndizibalayo ziphikisa izwi likaThixo. Ayiko kuthanda kaThixo, kuthanda kaSatana. Lepho umntu ezulu azangena kulo esenza ukuthanda kaSatana. Ngoba ezulwini kukwenza abantu, kungena abantu abenza ukuthanda kaThixo nokuthanda kaSatana. Amen. kaThixo, not ukuthanda kaSatana. Awunophila ubomi obukholisa amadimoni okanye uphile ngendlela uSatana afuna ukuthi uphile ngayo apha emhlabeni. Ngoba ndanditshilo xa ndithetha, ubomi obuphilwa ngabantu bubomi obuxoki, ayibo ubomi befanele ukuthi buphilwa ngabantu. Abantu uThixo wayebadalile, njengoba ndandimane ndisitsho namhlanje ndiyaphinda, uthi phaa xa efundisa abafundi bakhe umthandazo, uthi mayenziwe intando yakho njengokuba isenziwa emazulwini. Ndathi xa ndithetha emazulwini akunxilwa,
akusilwa tywala, akulayitwa amakhandlela, kuthandazwa amakhandleleni, akutshizwa ngatyiwa, akutshizwa ngazioyile, kwenza ukuthanda kaThixo, akudyolwa. Zaninzi nezinye ndizibalayo. Abantu kufuneka beguqukile ngoku apha emhlabeni, bakholisa isixo ngoku apha emhlabeni, bathi bakufa babheke ezulwini. Ngoba nale nto ndiyayiphetha namhlanje, abantu abaninzi noko abantu mameleyo banethemba lokuthi bazawubheka ezulwini bona ukufa kwabo. Batsho zange bayifumane inyaniso ethi umntu ongenzi intando kaThixo ubheka esogweni. Zange abeqala ukuthi kwenziwe intando kaThixo. Okokuqala, kwenziwe intando kaThixo, futhi umntu ongenzi intando kaThixo uzawubheka esogweni. Bafuna izo nje ukuthi umuntu ufaka ukubheka ezulwini uphefumla ukubuyela kuThixo apho usuka khona. Wonke umuntu wabheka ezulwini. Azange baxelwa ngesihoko. Bayasazi isihoko sikhona nje ngohlobo lokuthi hayi siyamazi ukhona. Qha ayakho isihoko sikhona. Abazi ukuthi esogweni kungena abantu abatheni na. Kuthi kakutshisilayo, yo esogweni, noba kunjani esogweni kwakunjena. Ubona abantu bapholile, abanandaba nakesisoko esi, ngoku bebona ilanga liyatshisa basithi esogweni kunoba kunjani kanje. Bacimva esogweni elanga izinto ezincinci zilanga litshisayo kuthi hayi kuyatshisa ilanga sesogweni. Umntu akafuna uguquka ngoku athi yabona kakunjeni elangeni ngoku kunjeni ilanga endanga lishisa uhlobo. Enoba kunjani esogweni. Ngabana ndiyaphi ngoba ndiza kule ndawo itshisa more than elanga. Akafuna ukwenza intando kaThixo, afuna intando kaThixo, adibane nabantu abazawamxelela ukuthi yephi le nto. Njengoba thina sithukwa nje basingatshayi kuthiwa ubomi bethu thina ibiyabhora. Kwena nje buhleli ucinga into kaThixo awunancoko nebhola, awunancoko izinto zonke ze-R&B ne-hip hop, akho izinto zonke zehlabathi zezo zento abazithandayo namankazana nobutywala. Kuthiwa ubomi bakho buyabhora, wena kufuneka uphile ngale ndlela ifunwa ngabantu lesininzi. Bathi uyabhora ngoba abantu bafumane imfundiso yobuxoki, baphila ubomi bobuxoki, baphiliswa ngolo hlobo. Kwasekuqalekeni ukuqaleka kotatomkhulu babo, yelo nto ndisithi abantu kwathiwa bafuzile xa bebona umntu esenza zonke izinto ezizikhohlakeleyo zisisono, kuthi umntu ufuzile aqhwatyelwe izandla kube mnandi. Ufuze utatakhe kuthiwa kuncunyiwe abe umntu esenza isono. Qhwatya izandla, yo uthanda amakazana, ufuzile, hayi ungwalapha wena, uyabona wena utatakho wayenje. Utywala, yo hayi ke wafuza utatakhe, utatakhe wayenje. Hey, uboma le nto lena seyihamba ngoko nokuthi mhlawumbi i-right. Laa nto ndisithi isono sibonakale singesosono kuseyinto e-right ebantwini, okanye umnyama bujike kukhanya nokukhanya kwajike kubumnyama, okanye into erongo ili-right, e-right ili-rongo, e-right ili-rongo, erongo ili-right. Ukhanya kube umnyama nobumnyama bokukhanya, bazijikile abantu izinto bazithi so. Ubuxoki yayinyaniso. Wena ufika uthetha inyaniso ulixoki, wena ufika uthetha ubuxoki unyanisile uqhwatyela izandla. Bheka phambili kuthiwa amen omkhulu, ngoba abantu bathanda ubuxoki. Ndiyaphinde bancelene namhlanje ndisatsho ndisathi ligama likaYesu lodwa elisindisayo. Nona Yesu Kristu ncama. And noba ngathi wena Yesu Kristu ngishela ntatshela vesithi asingabonke abantu inkosi ngokwenza uthanda ngabantu. Bawukwenza usithetha kaKristu awunayo inkosi Yesu Kristu. Qaba ilacala lakho liyi-1 leli kaSathane. Ngoba xa ungakwenza ukuthanda kaloku kwaKristu wenza ukuthanda kaSathane. Asinoyibalekela laa nto le. Xa ungayenzi le wenza le, asozenze zombini. Okay, noba ngathi wena hayi ndiya enkonzweni, hayi noba uya nje enkonzweni wese ixesha lakho, ngoba uphume enkonzweni waphuma wasela utywala, waphuma wanxila, waphinde wagyola, waphinde watshaya, wenza zonke into ezingafuna nguThixo, wafaka ithathu emizimbeni yakho, wanxiba iminisketi. Ukwicala kaSathane iiringi zokuzihombisa, wafaka i-makeup, wafaka zonke izinto, watshiza nge-oil zakho, wafaka ityuwa, wagyola, wenza zonke. Awukho kwicala likaThixo. Ewe wena utsho ngomlomo wakho uthi kwicala kaThixo, thina abantu bakubonayo okanye mna mntu kubonayo ukuthi wena le nto ithethayo ithetha ngokwenza kwakho, ngoba kufuneka ubonakale ngezenzo ukuthi wena ngoku ukweliphindi icala. Zizenzo ezibonisayo ukuthi uKristu na, uKristu kuwe na. Hayi ndiyamazi uKristu, ndiyakholwa uKristu khona. Apho uKristu engekho kuwe, ngoba uKristu akahlala endaweni emdaka, endaweni enesono, endaweni ekophula kuyo umthetho wakhe, endaweni emnyevulela ethi Nkosi Thixo wena Yesu Kristu anaxesha lale nto ithethayo ezwini. Le uthethayo anaxesha layo, ndiza kwenza ngolu hlobo ndalikhulisa ngale mithetho yabantu. So awunaKristu. uKristu akakho kuwe, akakho. Ungumpoqapoqa, uphila ngendlela kaSathane. Uzimele wena.
ngoba ukhethe loo nto le ukuthi uzimele ngoba nali zikaThixo lithethiwe labekwa phambi komso wakho wena wathi angekhe ndiyenzele into ndizakuphila ngale ndlela so wenze ntoni isono ithi verse phancwadi kaIsaya 59 isono sithintele intsabenzo kaThixo ethi zozonke izoni ezibusithelisileyo ubuso bakhe kuba angevi noba ungathandaza ngo-12 o'clock ngo-1 kodwa uyazi inyaniso uthixo akawuva umthandazo wakho sisi nawe nawe mama nawe tatama akawuva umthandazo wakho uyazi wathi wena soziyenze loo nto ngompilo uthi uzamamela umthandazo wakho uthixo uzamamela umthandazo wakho nathi kanthethe kwa umntana lo wakho wena mzali apha endlini akhe engalawuleki ubekile umthetho apha endlini ukuthi apha endlini kungena ngo-7 apha endlini kutyiwa ngumntu etafuleni apha endlini kuvasa izitya apha endlini umntu ufuneka ezivaseni impahla zakhe umntwana wakho aphume ngapha kuloo nto leyo athi akazoyenza loo nto leyo wena mzali ngitsho wena umzali ke ngoku ngompilo mzali uzavela athi okay ke mntanam ke hayi ke uzoba pleased amenzele yonke into umntana wakhe amenzele yonke into kodwa akenzi into yena apha endlini ebonakala ukuthi umntwana okanye abonakale njengomntwana athobe amamele enze ukuthanda komzali wakhe akuzofuna yonke into yeka abafeketisayo bathi abantwana bangabaqeqeshi bahlale nje abantwana bengaqeqeshekanga bathi abantu beqeqeshwe abanye baqeqesheka bathi abanye baqeqesha tu thetha ngabantu abathethi nabantwana babo bathi umntana wakho aphuma ngapecaleni azothi yena mntana uyabona ngokuphuma uhambe endlini yami ngobona uyandilawula ndanjilo ndathi wena ngoku sowufanele ukuthi ube kanti uyozilawula phaa phandle not kwam not under my roof athi atsho umzali not under my roof phuma uyozimela ngoba wona secacile ukuthi uyindoda mdala phuma uyozimela secacile ukuthi ungumfazi omdala hambohlala apho uzakwazi uziphatha khona apha kokwam nakuthixo kunjalo angeke uzohlale kuthixo unesono ekuwonishile several times athi jonga phuma kule nto njengoba ndimane ndithetha apha nje ndithethe kuba mhlawumbi ndinedatha eninzi loo nto ngabe uyicingayo ndithetha kuba siyathethiswa nguthixo sethu ukuba malikuwonishe ukuthi sona sohlukana naso kuquka ukuze ube nokwazi uba ubheke ezulwini ngoba awukhonzeli ukungcwatywa ukhonzela ubheke ezulwini ndatsho kanti abantu banemistake eninzi enkulu yokuthi umntu yena ukhonzela ukuba ayingcwatywe ade aqabalisa athi wala mngcwabo wam isithethe sami uyazibeka obani emngcwabeni nami funa kube nje kube nje kube nje kube nje engakhange acinga ukuthi ngaphaya kuyo khona ubomi kuyaphi na ngabo yekho kuyaphi na ngoba kwindawo ezimbini kukusoko kukuzulu atheni ufuna ungcwatywa bobuxoke ke nangoku obubukhoyo yiyo le nto ndisihlala ndimane ndisithi ngoku ndizokuxelela abantu ukuthi nasi indlela efuna niphile nguYesu Kristu nenze ukuthanda kaba usemazulwini nihlale kwinyaniso ngoba uyishilo uYesu Kristu wathi ndim indlela ndim ubomi ndim inyaniso ndim indlela ekuyiwa ngayo ezulwini ndim ubomi obungunaphakade xa ukum ufumana ubomi bunaphakade ndim inyaniso uyifumana kum apha ezweni lam nothi kwenye indawo nothi caweni nothi phina apha ezweni lam sawuzifumana inyaniso kwenye indawo inyaniso kuKristu sawuzifumana inyaniso kutata omkhulu wakho nakumakhulu wakho uzayifumana kuYesu Kristu lo wabhaliswe Kristu phile ke ebomini wena namhlanje ndingena ngedatha ndikulumkisa uthixo ukhona mamele ndathi uhamba useteksini yakho usemotweni yakho uhlele endlini yakho elounge uzipholile urestele ephandle noba apho ukhona umamele vele kuthethwa nawe ayo mistake uba kuthiwe mhlawumbi okay uvele wabo kanti ganxa wangena kumalibongo lokhu kufuna kuyivile ngoba yonke into iyabhalwa nale ndithethayo ukuthi guquka hlukana nomjolo hlukana nokunxila hlukana nokuxelisa abantu hlukana abantu ukuthengela ucuba hlukana nayo yonke into esisono tshintsha inhliziyo yakho guquka khonza uThixo ngale ndlela uThixo afuna ngayo enza intando kaThixo njengokuba besenza emazulwini suka konke ongafunayo nguThixo ukhonza uThixo usuke kwimithetho yabantu uhambe ngemithetho kaThixo le isezwini lakhe yonke ungabi khona namnye uthi lo nomthetho angeke ndize ndiwubambe ngoba uthethi nam ngathi xa ndithetha akuthiwa pha wena ukhonze uwisile so apha ewisile thina saninika nasi indlela yenu yokukhonza ngathi indlela yokukhonza uThixo inye qha qaba ngathi abantu basimiswe ukuthi bayageza banendlela yabo for sure banendlela yabo ngoba kakade bona balandela le nto ithethwa nguThixo phofu nabo baninzi abangayenziyo le nto ithethwa nguThixo baninzi kakhulu besindisiwe